Yaara ɲiŋ la domoroo ka diyaa teŋ. Boy, jaŋ noŋ CK's Restaurant. Saayiŋ n na kuwo bee niŋ n na dimbaayaa le. Niŋ m be domoroo ke la jaŋ noŋ. Domoroo seneyaata, a diyaata, topotooroo fanaŋ kendemaa bi jee. Luŋ 15 taamalaa, a bee ka domoroo ke jaŋ ne. Aduŋ i maŋ daŋ wo la de. Take away bi jee le, aniŋ fanaŋ ka a fadi jaŋ i konoo ye faa. I ka a fo miŋ ne ko pastry aniŋ bakery, i ko wo fanaŋ bee ka a le. Birthday loŋ baŋ, conference loŋ baŋ, workshop loŋ baŋ, i ye feŋ wo feŋ diŋ loŋ duniyaa kono, domoroo betemaa, ɲiŋ loŋ international ti wo to number one. A maŋ ke i be a domo la jaŋ dammaa. I si a domo jaŋ, i si a tara i yaa. Wo mu kuu bandiŋ. Saayiŋ n na kuwo bee, i si a futandi. Woto saayiŋ n na kuwo bee mu CK's Restaurant. Nte fanaŋ jaŋ ne mu n yaa ti, niŋ i maŋ je doroŋ m bi jaŋ. A banta. CK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. Dimbaalu la domoroo, a ka tabi Kutubuŋo le daa la. Aduŋ ɲiŋ Kutubuŋo daa la, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu ɲiŋ Kutubuŋo daa la, wo le ka kaɲeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kaɲeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye Kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Aye, Kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. Kaye niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la Kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. A kayi niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la Kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Baluwo sooneyandiyaa dulaa, wo le mu Kutubuŋo daa la ti. Niŋ Kutubuŋo daa la, nkolu le be wo la bii yoo, dimbaalu be la baluu. Kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. I la Kutubuŋo daa la, cosaanoolu niŋ aada kuwolu bee ka ke wo le to. Assalamu alaikum, mbaadiŋolu, m be alu bee kontoŋ na, moo wo moo ye a loŋ ko a ye beŋ jiibee kaŋ jaŋ Kerr Fatou, ali la programoo lemu, Kutubundaa la, dimaasi wo dimaasi n ka ali la programoo miŋ fee naa. Ɲiŋ programoo duŋ, miŋ le ye a sembentuyandi, wo lemu CK Restaurant, i la adressoo be Kerr Sereŋ siloo kaŋ, domori beteyaariŋolu, domori seneyaariŋolu, i ka wolu le waafi. Mbaadiŋolu, bii duŋ fele ali ye, n naata Tallinding marsee to jaŋ, puru n niŋ musoolu ye diyaamu, i ka muŋ koleyaa kuulu le soto marsee to jaŋ. Nte lemu ali baadimmaa Kasa Jawara, aniŋ n na cameraman Omar Ndaw. Ali a baraka baake. Jaaja. Jaaja, yow lan nga nekk di jaay si marché bi fii? Man jën laa nekk di jaay fii. Jaaja, tey dañ ñëw si marché bi pour bugga di waxtaan ak jigéen yi. So dama bugga pour nga wax ñu, yéen si wàllum marché bi ak jaay bi, yan jafe-jafe ngeen di am si biir marché bi fii? Fii marché bi moom, jafe-jafe yu bari ñu ngi fi. Te yenn saa yi, dangaa jënd jën bi daf dee seer, waaye pour jaay ko mooy problème. Ndax client, soo jëndee jën bu seer, pour soo ko jaayee, dañ dee wax jën bi dafa seer, duñ ko mën a jënd. Ba pare yow nga dañ ko jënd dafa seer. Yenn saa yi dangaa jaay mu daanu. Te fii tamit ndox moo am, mooy problème. Pour am ndox mooy problème. Ak bale fii, bale moom, su ma ñëwee marché, bés bu nekk maay bale. Maay bale, maay root ndox, waaye root moom, pompe bi moom daf dee dem tëj, bés every day daf dee tëj. Du dee am ndox. So yow, lan nga foog, lu tax jën bi mu dee seer, ñu ko dee andi, ñoo ko dee seeral, wala ñoom tamit fi ñu ko dee amee si tefes bi, foofu la dee seeree wala? Si tefes bi moo dee seer. Nekkul fii la dee seer, si tefes bi moo dee seer. Ndax suñu jëndee foofu, time boobu dangaa jënd paani kobo 300, 500. Waaye léegi paani kobo dañ ñëw 800, 1200. Xam nga loolu doo ko mën a jaay, nga saam ko ni nga ko waxee, ni nga ko bëggee jaayee. Ba pare client yi tamit, nekkul ñu bari seen loxo ñoo jot gannaaw. Waaye moo tax jën fan yii moom, jën dafa seer trop. So léegi, yow sa jën yi gis naa yaa ngi ko saam saam. Jën yi ñaata nga dee jaayee saam? Saam bi 25 la, bale 50. Time boobu dina def bi 10 dalasi, waaye léegi nga 25 la. Te duñ ko mën a jaay 10 dalasi, jën dafa seer. So, lu ma bëgg a xam moo nekk, yow every day ñii buñ la andilee jën, fi nga ko dee jëndee, yow danga si dee am profit wala doo si dee am profit? Soo amul profit, ndax ñoom seen xaalis, danga faa tegaat beneen xaalis delloo leen wala noo dee def? Waaw, soo jëndee jën, yenn saa dangaa jënd jën, nga am profit. Yenn saa dangaa jënd jën, xaalis bi em foofu noonu, si loo jënd, xaalis boo jënd nga jënd jën. Yenn saa nga jënd jën, xaalis boo jël pour jënd jën sax du mut. Yaay jël sax, jëlaat sa xaalis nga tegaat ko foofu noonu. Yaay jëlaat sa xaalis nga tegaat ko foofu noonu, nga jaay, nga fay gaay. Kadi Marong, bii, n naata ali ye marsee kono jaŋ, puru ka musoolu la koleyaa kuwolu loŋ, puru ali ye a fo n ye jaŋ marsee kono, atolu ka muŋ koleyaa kuu, ali ka wo le soto marsee kono jaŋ? Ntolu la jaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. N na koleyaa kuwolu be m bulu jaŋ, mennu ye a loŋ, a keta n ye fiiroo bundaa ti. Fiiroo be koleyaariŋ m bulu jaŋ baake, baake, baake. Marsandiisoolu daamandiyaa, i ka bo daameŋ. A tinna niŋ ntolu fanaŋ naata marsoo kono jaŋ, m buka a waafi noo ŋa feŋ soto. N ka bataa fiiroo kundaa, m buka feŋ soto. So, marsandiisoo ɲiŋ, moolu le ka a fee naa atolu fanaŋ ye, i ka a waafi ali ye baŋ fo? Haa, moolu dookuulaalu le ka a samba ntolu fanaŋ ye naŋ. Meŋ be ko Serekunda, Brikama, Tipa Garage, n ka taa ɲini wo le to. N naa ka naa saayiŋ ka waafi jaŋ. So, niŋ wolu ye a waafi atolu ye, i ye a dii atolu la, atolu fanaŋ ye a saŋ, ko atolu fanaŋ ka profitoo soto jee le baŋ? Yoo, tumoo doo be i si a je i ye feŋo doo be waafi, i ye a baŋ. Feŋ maŋ soto wo to. Feŋ te faa la daa koleyaa. Tumoo doo be niŋ Ala laata i kaŋ, a tariyaata i bulu. A si fisayaa, i si domandiŋ soto jee. So, n lafita ka a loŋ, ali la ɲiŋ waafiroolu, ɲiŋ kaani saamoo faŋo mu jelu le ti, meeroo, diŋ saba? Diŋ saba 10 dalasi ŋa a saŋ wo la. Diŋ saba 10 dalasi i ye a saŋ wo la. Ok, aniŋ ɲiŋ green pepper, wolu fanaŋ bee mu, ali ka i kiliŋ kiliŋ waafi le baŋ, fo ali ka i saam waafi le baŋ? Green pepper, nte ka saamoo ke le, n ka a saam 5 dalasi, 10 dalasi, n ka kiliŋo waafi 7 dalasi, 5 dalasi, 10 dalasi, niŋ a diŋo warata. Komi a be a la soto ɲaa le fanaŋ bulu. Bari meeroo, ite, n lafita ka i ɲininkaa muŋ na, muŋ ne ye a tinna ali ye a miira saayiŋ bagaasoolu, i daa be koleyaariŋ teŋ, muŋ ne ka wo saabu? Bagaasoolu komeŋ a be daameŋ, a la saayiŋ daa koleyaa keta ɲiŋ ne ti samaa feŋolu. Samaa la feŋolu la siyaa baa keta jaatoo le ti aniŋ menteŋ dimmaa. Wolu jamaanoo buka mee. Yoo, niŋ sanjaanoo siita feŋolu ka baŋ ne. Samaa labaŋo niŋ feŋolu ka taa ɲoo ti le, a ka tiɲaa le. Yoo, samaa labaŋo feŋ jamaa le tiɲaata wuloo kono. Wo ye a tinna le marsandiisoo sotoo be koleyaariŋ baake kaatu wula kono taalaalu ka a fo le i buka feŋ soto wuloo kono niŋ i taata. Wo ye a koleyandi ntolu fanaŋ bulu baake. Yoo, a be daameŋ jiibondiritaalu, wolu fanaŋ maŋ finti foloo. Haa, jiibondiritaalu maŋ kumaase foloo. Niŋ wo fanaŋ dalita saayiŋ teŋ, janniŋ sumayaa be kari kiliŋ, kari fula soto la doroŋ, tumoo doo a ka fisayaa le, marisee ka faliŋ. A baraka baake, meeroo, m be i ɲininkaa la, ɲiŋ marisee fanaŋ kono, i ye a loŋ marisee fanaŋ kono, sometimes, i ka koleyaa kuu jamaa le soto jee, comme place kuwolu aniŋ, a too duŋ faŋo dulaalu be nooriŋ, a too ali ka muŋ koleyaa kuu le soto wo fannaa fanaŋ na karoo la? I ye a loŋ n ka koleyaa kuwo soto fannaa meŋ faŋo la karoo la ntolu la jaŋ. N na fitarilaalu ka fitaroo ke le. Yoo, n na pompoo, tumoo doo be a ka siyaa kari fula, kari saba ti n maŋ tili bula jiyo be jee. Wo be m bulu jaŋ, jiyo ka naa suutoo talaŋ kiliŋ. Wo talaŋ kiliŋ, i ye a loŋ moo bee te wo ke noo la a ɲaa la. Bari ntolu buka tili bula jiyo soto neema soto. Bari, meeroo, wo jiyo miŋ ka naa naŋ talaŋ kiliŋ, so atolu ka naa naŋ ɲaŋ somondaa, niŋ talaŋ fula siita rek ali ye seyi. So wo fanaŋ, wo koleyaa kuwo ɲiŋ, ali ka wo ke ɲaadi le, kaatu moo ye a loŋ ko, niŋ i be daameŋ, niŋ jiyo te jee, a kuwo ɲiŋ ka koleyaa baake le. Ali ka wo koleyaa kuwolu, ali ka i ke ɲaadi le jaŋ? M be wo bataa kono le, hani kabii de niŋ wo be kontineeriŋ. Yoo, doolu si taa koloŋo to, doolu si taa suu kono pompoolu to, i ye jiyo saŋ. Jiyo kuwo maŋ bo n na dookuulaalu, wolu be a kaŋ de, i be a kata kaŋ kendeke. Kaatu moo be jee meŋ ye a loŋ ko suutoo a si wuli, a ye musoolu la jonkoŋ na barikoolu bee bii, a ye i fandi, a ye i londi. I ye a je n ka taa jonkoŋo la wo le la fo janniŋ marisewo ɲiŋ be jii la. Koleyaa fanaŋ be m bulu jaŋ meŋ keta mbuusoo la karoo ti. Mbuusoo wo kuwo ye m batandi. A ye m batandi baawo musoolu, ntolu fembaa n ka nete tuwolu waafi, aniŋ nete muna kumuŋ jiyolu, karooti mbuusoolu teŋ. Yoo, saayiŋ niŋ i ye karootoo soodi, wambe nete tuwo, fenkoo, neemuna kumuŋ jiyo. I ye a soodi, niŋ i ye a landi, i si a je luŋ kiliŋ poliisoolu si naa i kooma, i ye i muta. Yoo, anduŋ i be a je la wolu buka tu jee. Karootoo buka tu jee, neemuna kumuŋo buka tu jee, wolu ka saŋ ne. Diwiliŋ tiyolu yaa, ɲeetuulaalu yaa, saayiŋ fo wolu faŋo niŋ musoolu ka jotee, muŋ na ne maŋ booloo naati booli te m bulu. Mbuusoo daali niŋ a tara i si yamfoo ke noo musoolu ye, i ye yamfa n ye wo la. Bari meeroo, n fele ŋa mbuusoo je laariŋ saayiŋ jaŋ tentiŋ. So silaŋ, niŋ poliisoolu niŋ i naata, niŋ i ye ɲiŋ mbuusoo tara laariŋ jaŋ, i niŋ ali be a ke la ɲaadii le? I ye ɲiŋ je, niŋ n fanaŋ sobita ko i ka naa le. N be suuɲaaroo le la teŋ. Niŋ n sobita ko i ka naa le, n ka m bambaŋ ne ŋa a maabo. Baa niŋ i ye a je n fanaŋ be wakiili le, n be a siti la, ɲiŋ mbuusoo mennu be a kono, wo le la saŋo ka tariyaa taabuloo to. Wo le ye a tinna n ka wakiili ŋa a ke jee ŋa a landi. Yoo, bari n be suuɲaaroo la, niŋ n sobita ko i ka naa, n ka m bambaŋ ne ŋa a bondi jee ŋa a jindi. Niŋ i ye m muta fanaŋ, i ka n samba kaatu wo saŋo i ye m muta jaŋ. I ye n samba n niŋ i ye a fooku, n na kansuloo meŋ keta, fenke ti, kewo ɲiŋ too fele a bota n kono. Wo le ye m maakoyi fo n kanata moolu, mansa ma daali. So, i be muŋ ne fo la mansakundaa ye, puru ɲiŋ marisee kono, puru i ye ali maakoyi jee, aniŋ moolu miŋ ka moolu fanaŋ maakoyi bantala, i be muŋ ne fo la moolu ye, i be jiibee kaŋ ne Kerr Fatou? Comme bantala moolu m be daani la deemaaroo to, i si n fanaŋ maakoyi, i ye n na marisewo dadaa. I ye dulaalu dadaa, n na kantiŋolu bee bo teŋ, i ye dulaalu ɲiiɲandi n ye, a ye beteyaa, i ye m maakoyi jiyo to. Haa, n lafita wo siifaalu le la. Aniŋ n na mbaliti kuwo, ka n na mbalitoo ka a muta n ye baake, mbalitoo ka a kali mee looriŋ. Haa, wolu mu n na koleyaa bundaalu ti. Bolong Samure, n naata bii marisee kono, puru n niŋ musoolu le kacaa, puru ali ka koleyaa kuwolu miŋ soto, ali la fiiroo la karoo la, aniŋ marisee faŋ kono, ali ka muŋ koleyaa kuwolu le soto jee. Koleyaa kuwo siyaata ntolu bulu marisee kono, n te a baŋ noo la fo la. Niŋ n be a fo la fanaŋ, n be domandiŋ ne fo noo la. Kaatu n na koleyaa naata mbuusoo foloo to. Fulanjaŋo, n na ɲiŋ bakaasoolu daa seerita baake. Niŋ i taata Serekunda, ɲiŋ supamee diŋ naanoo, i be a saŋ na 200 le. Saayiŋ niŋ i naata wo saŋ 200, niŋ i naata i ye a saŋ naŋ fo i ye a ke 10 dalasoo ti. Wo 10 dalasoo, moo bee fanaŋ buka wo bee saŋ noo. Ŋa naa bo wo la, n na ɲiŋ menteŋ dimmaalu niŋ jaatoolu. Bii jaatoo be daameŋ to bii, diŋ luulu, dalasi 100, 100 le. Ŋa a saŋ naŋ wo le la jee, m maŋ a je a be laariŋ m bulu. Niŋ m maŋ a saŋ 20 la, nte fanaŋ te dalasoo soto noo la jee. Meeroo, muŋ ne ye a tinna bagaasoolu, m be ɲiŋ temboo miŋ na, i daa be koleyaariŋ baake? Itolu ko bakaasoo le ka i bondi Gambia, samaa kono bakaasoo buka beteyaa jee. Itolu ko i ka a bondi naŋ Senegal. I ka transportoo meŋ joo jee, a siyaata baake. Wo le ye a tinna niŋ a naata jaŋ, a ka koleyaa ntolu fanaŋ bulu jaŋ. I si a koleyaariŋo waafi ntolu ma, ntolu fanaŋ si a koleyaariŋo saŋ. N naata ɲiŋ netetuwolu fanaŋ na bii. Wolu fanaŋ ko feriyee buka taama, niŋ i naata netetu pooti kiliŋo dalasi 100. N jita pootoo m be looriŋ. N ka netetu, n ka wo fanaŋ sumaŋ dalasi 100. Wo dalasi 100 fanaŋ, niŋ i maŋ netetu pootoo fanaŋ ke dalasi 10 ti, i fanaŋ buka dafita dalasoo meŋ na jee, i te a soto noo la jee. Ɲiŋ ne ye businessoo koleyandi Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Koleyaata baake. Kaŋ doo be jee, wo niŋ five le ka naa. Niŋ i ko i ye five waafi n ɲe, niŋ i ko i be a bee ke la five ti, i te feŋ soto la jee. Saayiŋ ɲiŋ ne ye koleyaa bee naati. Silaŋ n na mbuusoolu mennu fanaŋ be n buloo kono, niŋ ntolu ŋa i saŋ naŋ, niŋ n naata ite ko i be a saŋ na n ma 100 dalasi pour kaboo. Niŋ a tara 100 dalasoo te ite bulu, muŋ ne i be a saŋ noo la? Yoo, doolu fanaŋ ka naa ɲiŋ mbuusoo n ka a ke wo le kono waatoo doo, 5 dalasi. I si a je ko niŋ m lafita 5 dalasoo saŋ, bari saayiŋ niŋ i ye mbuusoo fanaŋ baŋ ne n bulu, wo fanaŋ koleyaa laata n faŋ bulu, miŋ ye a loŋ a koleyaata baake businessoo kono. Ɲiŋ tiya munkoo miŋ fanaŋ be looriŋ teŋ, niŋ a be looriŋ teŋ, niŋ i ko i be a ke la doo simenti kayitoo kono, i buka soŋ. I ka a murundi, i ka a fo niŋ simenti kayitoo le a tu jee. Kani, saayiŋ keedulaa te ite bulu, silaŋ niŋ i maŋ a ke wo kono, i be a ke la ɲaadii? Saayiŋ bonto ntolu wo n na businessoo be dameŋ to, a be boyiriŋ. N maŋ sele je jee, ntolu ka jiyee dammaa je n na businessoo kono. Yoo, nte mu ebe waafilaa le ti. N ka ɲiŋ fanaŋ waafi suwo kono, doolu ka bo naŋ dulaa jaŋ. I niŋ boolu buka naa, niŋ i ko n ɲe ko n lafita ebe la mbuusoo, n ko i ye mbuusoo ye a baŋ ne. Niŋ i ye mbuusoo muta, ŋa a moyi rajoo to ko niŋ i ye i samba kiitiyee, i ka a fo i ye 1000 dalasi, niŋ i maŋ wo noo, i ye taa kari 3 ke kasoo kono. Saayiŋ niŋ dimbaa be ite bulu, i ye ite muta ɲiŋ mbuusu kiliŋo, i ye taa kari 3 ke kasoo, ite dimbaa jumaa le be i daa ɲiŋ? Bari ŋa mbuusoo je laariŋ ɲiŋ taabuloo kaŋ de. Saayiŋ silaŋ niŋ itolu fintita ite ma tereŋ nooma jaŋ, i niŋ i be ke la ɲaadii? N niŋ i be ke la ɲiŋ ne, i ye n muta, i ye n samba. I ko n ɲe ko n bi de ŋa i kiitindi. Niŋ i ye n kiitindi ko n be 1000 dalasi le joo. Niŋ moo doo ŋa wuli sabandi. Ɲiŋ faŋo ye ɲiŋ je teŋ ka a suuɲaa. Ite le ye a tinna ŋa a fintindi pour ŋa a je, i ye a je ko n na suuɲaaroo kamma la. N ka a dundi kono de, niŋ meŋ lafita ŋa a mundindi i la. Bayiri nte te ɲiŋ saŋ noo. Hani nte faŋo niŋ n be moo buloo kono, niŋ n lafita dalasi 10, niŋ i ko n ɲe 100, n be a saŋ noo la ɲaadii? A te taa noo. Wo le ne biriŋ ŋa a je i ka naa ŋa a fintindi pour i si a loŋ ko n na kori daa be ɲiŋ ne to. N ka ɲiŋ maabo le. A ka tara maaboriŋ n bulu duuma. Saayiŋ baŋ ntolu la jaŋ wo kuwo bee le koleyaata n to, kuu sooneyaariŋ te ntolu buloo kono naŋ marché. Businessoo koleyaata. Niŋ meŋ ye a ɲininkaa ko keedulaa te i bulu, wo ka taa. Silaŋ i ye a loŋ wo mu ntolu la jiyee. Niŋ i ye n muta fanaŋ i ko i ye n samba, n na dimbaalu jumaa le be i takiyaa la? Because niŋ dindiŋo bi taa karammoo to fo i ye feŋ dii a ye. Niŋ a jiita fo i ye feŋ dii a ye. Dindiŋo buka baa la fuwaareyaa la, buka faa la fuwaareyaa la. Dindiŋo maŋ wo loŋ. Kaŋ niŋ i ko a te n bulu, wo ka a buloo laa kuntaa ye kumbu. Woto mu ite le siita i maloo ti. N be Mansa daani na, Ala ye kiilaa ye. A ye ɲiŋ buusindiŋo tu n bulu, aniŋ ɲiŋ taransi buusindiŋo, aniŋ ka tuloo ke maŋ kono. Ntolu la daaniroo bee mu wo ti. Puru n si n na businessoo kalaŋo. Muŋ to businessoo koleyaata n bulu. Koleyaata n bulu baake. N be dameŋ to bii, n silariŋolu be ka marché wari, n silariŋo duŋ ka bo jee. N ka ɲiŋ ne duwaa, janniŋ n be jii la i kana n muta. Niŋ i ye n muta, wo be ke la dookuwo. Nduŋ niŋ i ye ntolu fanaŋ muta, i ko ŋa denke kara la ŋa kodoo dii. N fanaŋ buka soŋ wo la. N ka a ye ŋa taa kiitiyee. Yoo, ŋa a je ko niŋ n taata kiitiyee, tumaŋ doo m be meŋ dii la itolu la, itolu be wo bula la i la jufoolu kono. Bari m be meŋ dii la itolu la, wo taŋ na, wo mu ntolu fanaŋ saama nafaa ti. Ɲiŋ ne ye a tinna n fanaŋ ka balaŋ jee. Meeroo, n lafita ka miŋ fanaŋ loŋ, fulanjaŋo ke, ali la marché fanaŋ kono jaŋ, ali ka muŋ koleyaa kuulu le soto jee? Koleyaa kuwo be n daa le. Kaatu n na jiyo m buka a soto a ɲaa. Jiyo meŋ be marché to m buka a soto a ɲaa. Niŋ bidoŋ fula fata, musoolu, ntolu niŋ musu muumoo bee, bidoŋ baa fula n ka dawo le, janniŋ doolu ka naa marché to, i ka a tara wo bee koo jee i ye a baŋ. Kewolu taa, wolu domandiŋ ne ka tu jee, wolu taa mu kamete taaraŋo dammaa. Bari ntolu buka n na feŋolu kuuraŋo soto noo. Ɲiŋ ɲanboo niŋ a maŋ baŋ fo i ye a bula jio kono, niŋ i maŋ a bula jio kono a be tiɲaa la. Wo fanaŋ mu n ɲe koleyaa kuwo ti marché kono jaŋ baake miŋ ye a loŋ a warata. Niŋ i si n maakoyi noo wo fanaŋ to. Dukara jiyo wo ye beteyaa, kaatu misilimeyaa buka fo a ko. Niŋ i bi taa jonkoo la, i niŋ jio le bi taa. Niŋ i be sali jemu, i niŋ jio. Nduŋ ntolu jamaa, fo ŋa n na salifanaa le sali jaŋ, janniŋ n be jii. Fo ŋa salifanaa, niŋ n pareta salifanaa saloo, m buka jii tara jaŋ. Niŋ n bota doo be jee, m bi taa jonkoo la, n ka a tara jii te kamoo. Wo fanaŋ koleyaa kuwo be n daa le marché kono. Aniŋ n na dulaalu ɲanta seneyaa la le. Dulaalu ɲanta seneyaa la le, a ye tara beteyaa la. N lafita wo le la marché kono. Niŋ ntolu de m be jii la jaŋ, ntolu la ɲiŋ palaasoo n ka a fita le a ye seneyaa. Ŋa taa ɲaamoo fayi. Ntolu maŋ fitarilaa batandi wo la. Bari dulaa doolu fanaŋ ɲaamoolu ka tu laariŋ ne. Tili 2, tili 3, i te fayi la. A maŋ ɲiiɲaa wo fanaŋ ɲaama. N lafita le ko, ntolu le mu baa kiliŋ faa kiliŋ. Niŋ n bota jaŋ ko ŋa ite samba juu ti i buŋo to. N ko ɲiŋ ne be ntolu daa la. Soomoo moolu te a je la wo ɲaama. N be a fo ntolu le be siiriŋ, a fele a siiɲoo samba juu ti i buŋo to, a ko ɲiŋ niŋ ɲaama wo le soto. A maŋ ɲiiɲaa wo ɲaama. Sile se n maakoyi. Ntolu la dulaalu fanaŋ ye tara seneyaariŋ, n na jio ye tara beteyaariŋ, seneyaa buka fo noo jio ko. Haa, wo fanaŋ koleyaa be n bulu. Mariama Siŋaate. Ka a loŋ bii, marisee kono jaŋ, ite ka muŋ bagaa siifaalu le waafi jaŋ? Nte ka karootoolu le waafi aniŋ ɲiŋ feŋ meseŋolu. Bari n na bataa daa faŋo foloo foloo, wo mu mbuusoo la kuwo problème. Kaatu niŋ ŋa bagaasoo saŋ teŋ ŋa a ke kayitoo kono, moolu ka a murundi le ko i maŋ lafi kayitoo la. Te niŋ i ye a je ntolu fanaŋ naata sii ɲiŋ marisee to, dimbaayaalu le ye a tinna n siita ɲiŋ marisee to. So ali se m maakoyi hani bii, ali ye n faŋ je mbuusoolu, ali ye doolu bula moolu ye. Bii ɲiŋ lem na kumoo niŋ i maŋ a ke mbuusoo kono a buka saŋ. Ɲiŋ tiya munkoo niŋ i maŋ a ke mbuusoo kono a buka saŋ. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko doo bi jee ɲiŋ niŋ i maŋ a ke mbuusoo kono a buka saŋ. Ntolu fanaŋ na Koldaa kuwo be jee. Niŋ i ye a je ntolu be miŋ na marisee to, dimbaayaa meseŋolu le ye a tinna n naata marisee to. Tambi i be sii la nuŋ suwo kono. Bari n na koleyaa dii kuwo koleyaata. Fo ka pare bagaasoolu daa koleyaata. Bagaasoo niŋ i ye a saŋ a seerita, niŋ i naata i be a waafi la a seeriliŋo le, pour i se i la kodoo bondi noo. Hani bii, m be mansakundaa daani la, i ye kuwolu juubee doroŋ i be a laa la ɲaameŋ doroŋ. Ŋa a je le fanaŋ, i la taabuloo kaŋ, i ka simboolu fanaŋ waafi jaŋ ne, aniŋ maafi jaaroolu niŋ netetuwolu. So, ɲiŋ simboo la kuwolu, i faŋo le ka taa i ye a samba, i ye a selendi baŋ fo? Hani simboo ɲiŋ ŋa kiliyaanoolu soto, wo le ka a siisindi, niŋ a naata, a ye a konti n ma. Nte fanaŋ ŋa naa ŋa a konti ŋa a waafi. Haa. So, i la ɲiŋ feŋ meseŋolu, ŋa a je le moolu ye a fo la feŋ meseŋolu a seerita le. Atolu ye a muna, ali ye a miira muŋ ne ye a tinna saayiŋ feŋ meseŋolu i daa koleyaata baake? Nte ŋa a miira a ka bo naŋ ɲaameŋ Senegal. Taku naka, ko naka, i ka miŋ laa itolu fanaŋ kaŋ a seerita le. Kaatu niŋ i naata i ka ɲiŋ ke le ɲiŋ. Ɲiŋ mu 50 dalasi le ti. So ite ye a make so nte ŋa ɲiŋ saŋ 50 dalasi, ite ye a make so n ɲanta a waafi la jelu le la? I ye a loŋ ɲiŋ niŋ n be a waafi la hani bii n ɲanta a waafi la kiliŋ 15 dalasi. Nte fanaŋ ŋa 10 dalasi soto jee. So niŋ i ye dalasi 100 dii nte la, like, for example, i ye wo dii nte la depansoo la, niŋ nte naata, atolu ka ɲiŋ waafi kiliŋ wo kiliŋ 10 dalasi wala 20 dalasi. Ali niŋ wolu ka ke ɲaadii le marisee kono? Niŋ i canta daameŋ to, ntolu fanaŋ ka a sika le ŋa a dii i la, niŋ i ye a tabi. Niŋ i ye kodoo soto waati wo waati i si naa i kaŋ joo. Kaatu niŋ i ye a je moo be bo la naa la suwo kono, a ko i ye n donto, a maŋ a soto la. I ye a loŋ moo te a soto la, a be loo la domoroo kunto, a ko i ko n donto, i maŋ a donto. I ye a loŋ wo maŋ ɲiiɲaa. Marisee fanaŋ kono jaŋ, n lafita ka a loŋ ne, ali la ɲiŋ marisee, so ali la ɲiŋ marisee berberoo, muŋ koleyaa kuu ali ka wo le gena soto marisee kono? Koleyaa kuwo, a si ke jii kuwo le ka ke koleyaa kuwo ti, kaatu tali niŋ jii kuwo le mu koleyaa kuwo ti. Taa niŋ naa bee mu jii kuwo le ti. Ntolu de ŋa wo koleyaa kuwo le je ɲiŋ marisee kono. M maŋ koleyaa koteŋ je jee koteŋ. Haa. Mandi ne ti. Meeroo, n lafita ka a loŋ, ite ka muŋ bagaa siifaa le waafi ɲiŋ marisee kono? Nte ka feŋ meseŋ jamaa le waafi, siifaa jamaa le waafi. Kaatu ali ye jaŋ je le. Meeroo, n lafita ka a loŋ ne, i ka muŋ koleyaa kuu le soto i la fiiroo la karoo la? N na fiiroo la karoo la, wo koleyaa kuwo siyaata le. Kaatu feŋolu daa, marsandiisoo daa jawuyaata. Ntolu marsandiisoo doo be jee, niŋ i ye a taa, niŋ i naata, niŋ i ye a laa, i ye a saŋ miŋ faŋo la, i buka wo bondi jee. Komiŋ ko saayiŋ a be daameŋ teŋ, ɲiŋ kaani baalu ɲoŋ, ɲiŋ jaatoolu, feŋ jamaa, bii a be daameŋ nte ka jaatoo waafi le, bari m maŋ a saŋ noo. Feŋ te a la daa koleyaa, niŋ ŋa a saŋ naŋ, niŋ ŋa daameŋ fo jee, moolu te soŋ na a saŋ na n ma. Meeroo, n lafita ka a loŋ ne, ite faŋo le ka a dookuu baŋ, fo moolu le ka a fee naŋ i na? N faŋo buka, kaanoo de n faŋo buka wo dookuu. Tooɲaa de la, bari n ka kaadiŋo dookuu. Bari n na kaadiŋ dookuwo niŋ a waatoo le. Bayiri n ka faroo meŋ dookuu teŋ, saayiŋ teŋ a faata le, jiyo le be jee. Niŋ jiyo jaata, n faŋ ka a dookuu, n ka jaatoolu dookuu le, n ka kaani baa dookuu, n ka kanjoo dookuu, n ka supamee dookuu, n faŋo ye. Niŋ wo siita, m buka a ramaasi moo ma de, n faŋo le ka a samba naŋ jaŋ ka naa a samba. Bari, i la gaadinoo fanaŋ to, kori i buka koleyaa kuwolu soto jee? N na gaadinoo to, m buka koleyaa kuu soto, kaatu muŋ ne mu a koleyaa ti? Jiyo le mu n na koleyaa ti. Jiyo duŋ wo maŋ koleyaa m bulu. Yoo, aniŋ fo jambandoo de, kaatu n ka wo sani. Haa, fo niŋ wo koleyaata m bulu de, n ka wo sani. So, meeroo, n lafita ka a loŋ ne, muŋ ne ye a tinna bagaasoolu i daa be koleyaariŋ baake saayiŋ? I ye a loŋ bagaasoolu ɲiŋ, jamaa be jee saayiŋ teŋ be daameŋ, jamaa be jee i buka bo jaŋ. I ka bo naŋ Senegal. Saayiŋ ɲiŋ Senegal marsandiisoo, niŋ a futata jaŋ, wo ka koleyaa le. A ka koleyaa le de. Bari jaŋ fanaŋ n ka kaadiŋo dookuu. Bari i be a je la ko a si ke noo n na dookuu ɲaa niŋ Senegal la dookuu ɲaa maŋ kiliŋ. Bakaasi jamaa ka naa jaŋ saayiŋ, wo buka soto jaŋ. Kaatu ɲiŋ supameelu saayiŋ, wolu buka soto jaŋ. Kaani baa saayiŋ, wo buka soto jaŋ. Ɲiŋ supeepeelu, wolu bee buka soto jaŋ. Feŋ jamaa be jaŋ, wolu bee buka soto jaŋ. I ye a je, wolu bee ka naa le. Niŋ wolu naata fo a si jawuyaa doroŋ. Bari wolu fanaŋ be i la profitoolu laa la jee. I ye a je, aniŋ i la moto joolu. Fo ka a jawuyandi. Wo le ye a tinna a daa ka koleyaa. Meeroo, ŋa a je le ko mbuusoo fanaŋ, ŋa mbuusoo je le a la taabuloo kaŋ ne, anduŋ ŋa a je le ko mansakundaa ye mbuusoo, a ye a ban ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ko moo maŋ ɲaŋ na ka mbuusoo use, bari ŋa mbuusoo je laariŋ, musu jamaa la taabuloo kaŋ ne sa. Wo la niŋ itolu naata, ali niŋ i ka muŋ koleyaa kuulu le soto, ali ka muŋ ne fo i ye, fo i ka mbuusoo bula laariŋ ali la taabuloo kaŋ? Niŋ i ka koleyaa kuwo miŋ soto, i ye a loŋ duniyaa fanaŋ, feŋ wo feŋ, a be fooroo le kono. Kaatu mbuusoo, a be fo la waatoo meŋ, nte a tara ŋa ɲiŋ koo siti le. Koo jamaa. Janniŋ i be a fo la ko mbuusoo ka naa, a tara ŋa koo siti, kaatu ŋa koo bootoo niŋ feŋ bee siti le. Ŋa a lani. Yoo, saayiŋ i be a je la ko wo be n buloo kono. I ye a je, n ka a bondi jee, n ka a waafi. I ye a je. I nene maŋ ɲininkaa de. Tooɲaa diyaata i ka naa jaŋ, i ka kantintiyolu le ɲininkaa. I nene maŋ ɲininkaa. Bari hani i ye n ɲininkaa fanaŋ, komi n be a fo i ye ne, janniŋ ali be mbuusoo ɲiŋ kuwo fo la, a tara ŋa a siti le. Bari hani saayiŋ duŋ, niŋ a tara m si a bee siti ŋa a janjaŋ. Nte faŋo n be paree, ɲiŋ ne tuta jee de. Bari niŋ a tara ɲiŋ ne maŋ tu jee, dendiŋ ko n ka naa a bee firindi ŋa a janjaŋ, because luwaa, ntolu bee le taa mu bankoo ti. Niŋ i ye luwaa meŋ fo jee, woto i kana luwaa tiɲaa. M bee ye bula wo luwaa nooma. Wo le mu m bee la kayiroo ti, wo le mu m bee la saama ti. I ye a je, wo le mu m bee la nafaa. Sako niŋ i taata fo i keebaayaata, ite ye diŋolu soto, fo i ye mamariŋolu soto, woto kana ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si tara dooyaa kuluŋo le kono. Because baawo niŋ i ko feŋo la a maŋ beteyaa laabu, niŋ i ye a ke, i be dooyaa kuluŋo le kono. Nduŋ hadamadiŋo i maŋ ɲaŋ na tara la baluuriyo so i ye dooyaa. Haa. A baraka baake. N lafita ka miŋ fanaŋ loŋ, wo lemu ɲiŋ marisee kono, ali la marisee faŋ kono, ali ka muŋ koleyaa kuulu le soto marisee kono? N na marisee kono jaŋ, n ka koleyaa kuwo soto jaŋ ne. Kaatu ntolu la marisee kono jaŋ, hani ɲewo faŋo mu n na koleyaa le ti. Ɲewo faŋo buka soto jaŋ. Ɲewo faŋo, waati doo be jee, i ka ɲiŋ ɲee meseŋo meŋ laa, waati doo wo muru fula faŋo i ka a samba 50 la le. I ye a loŋ wo mu koleyaa le ti. Ɲee koyoo duŋ, nte niŋ siifaa jamaŋ jamaŋolu be jee le, a ka karoo sii le, m maŋ wo saŋ noo. Feŋ te faa daa la jawuyaa, wo bee mu koleyaa le ti. I ye a je. Marisee koleyaata le de, tooɲaa, tooɲaa, niŋ n ka ali ye ko marisewo la a maŋ koleyaa. Marisewo koleyaata, nduŋ marisewo la baluwo koleyaata le. Bari ntolu la jaŋ, ntolu la baluwo be looriŋ muŋ ne kaŋ? Ɲiŋ ɲewolu le mu, ɲiŋ jambamaa feŋolu le mu, ɲiŋ feŋolu le. Saayiŋ niŋ wolu daa jawata, i ye a loŋ marisee koleyaata le, n na baluwo koleyaata le. Haa, wo mu n na koleyaa kuwolu ti, wo mu n na miira kuwolu ti, wo mu n na miira daa. Ntolu fanaŋ na ɲiŋ marisee, niŋ a tara marisewolu meŋ se moolu maakoyi noo, komiŋ ko ɲiŋ ɲewolu teŋ, aniŋ ɲiŋ feŋ doolu teŋ, minnu be koleyaariŋ, i se m maakoyi, wo koleyaalu wolu ye bo n kaŋ. Niŋ wo keta, wo be ke kuu baa la le. Bari marisewo kay, niŋ miŋ ko wo la ko, wo maŋ taa hani i ye bii miŋ fo, i ka naa jee, i ka fiiri, i ka marsandisoo saŋ, i ka taa Serekunda, i ka marsandisoo saŋ wuli fula, i ka a saŋ wuli kiliŋ. 500 baa ye moolu la semboo baŋ kaŋ. Saayiŋ niŋ i naata ite maŋ hani 500 faŋ waafi, i taata ɲaato fo i taata kooma le. I taata kooma le. Anduŋ wo bee nte feŋ ti, wo bee mu koleyaa, niŋ moolu naata i ye ɲewo, doolu naata i ye ɲewo saŋ, i buka a loŋ i be miŋ saŋ na. Saayiŋ, niŋ i la ndawoloo bee keta ɲewo ti, ite be muŋ ne saŋ na? I be feŋ meseŋo bo la miŋ to. Niŋ i baadiŋ te jee, i loŋ moo te jee, i si a fo meŋ ye n donto, meŋ soto, i ye a loŋ a be koleyaa la i buloo kono le, i maŋ ke fiirilaa ti, wolu bee mu n na koleyaa le. Aminata Jaasi, ite ka muŋ ne waafi ɲiŋ marisee kono jaŋ? Nte n ka kaanoo waafu le, n ka menteŋo waafu, feŋ wo feŋ dara niŋ a keta feŋ meseŋo ti ka ke kinoo kono, n ka a waafu le. Meero, bii n naata jaŋ puru n niŋ ali ye kacaa, n niŋ musoolu ye kacaa, atolu ka muŋ koleyaa kuu le soto ɲiŋ marisee kono jaŋ, ali la waafiroo karoo la, aniŋ marisee faŋo la karoo la? Ɲiŋ marisee kono daal, fo bagaasoolu miŋ be koleyaariŋ, bagaasoolu be koleyaariŋ baake baake le. So niŋ i ye feŋ doolu saŋ naŋ, i naata puru i ye i la kodoo faŋo bondi, a ka koleyaa le. Haa, a ka koleyaa i bulu baake. So, meero, n lafita ka miŋ loŋ, ite le faŋ ka a dookuu baŋ fo waafirilaalu le ka a feenaŋ i ye baŋ, i fanaŋ ye naa i ye a waafi koteŋ? Hani i ye a loŋ nte maŋ a dookuu, nte ka taa Serekunda le, ŋa a saŋ naŋ jee. Ŋa a naati jaŋ ŋa a waafu puru dimbayaa. Niŋ i naata, niŋ i ye a waafi meero, ŋa a je le kaanoolu taa i ye i saam saam jaŋ. So, niŋ ite fanaŋ ye a saŋ, i naata i ye i feenaŋ jee, i ye i saam, kori i ka profitoo soto jee? N be wo le fo kaŋ, waati doo bi jee niŋ i ye a saŋ puru i ye i la kodoo bondi, a ka koleyaa le. Bari waati doo bi jee i ka tombe, i ye a saŋ, i ye naa i ye feŋ soto jee, i ye taa i la dimbaalu to. So waati doolu niŋ i ye wo koleyaa kuwolu soto, i ye a saŋ waafirilaalu miŋ buloo ko, i ka i joo ɲaadii le? Itolu ye daa miŋ fo, i be wo le joo la, because niŋ i maŋ wo joo, i niŋ i buka ɲoo moyi noo. Because itolu niŋ i ye daa fo i ye, ite ko, i na ɲiŋ keta teŋ, a keta teŋ, i ka a fo le, i miira ite mu tapalee le ti. So, fo i ye taa feere, hani i maŋ wo soto jee, fo i ye taa feere, i ye taa i ye itolu joo. Haa. Ali ka a ke wo le. So, marisee faŋ kono, ŋa a je le ko, marisee kono, alitolu ka muŋ koleyaa kuu siifaa le soto, ali la ɲiŋ berberoo kono, ali la ɲiŋ marisee la berberoo kono? Ntolu la jaŋ wo de, jii kuwo ka tara n na jaŋ ne, jiyo. Wo ka tara n na jaŋ ne baake, baake. Bari i ka lafi ka i la feŋolu kuu, i ye naa, i ye naa saamu, moolu ye naa a saŋ. I te jiyo soto la. Haa, wo ka waatoo soto ntolu la le. Wo be ntolu la koleyaa kono le. Aniŋ ɲee, ɲee fanaŋ mu n na koleyaa baa ti, because ɲee be seeririŋ baake. Meeroo, ŋa a je le ko, ɲiŋ mbuusoolu, ali ka ali la bagaasi meseŋolu ke daameŋ, mbuusoo ɲiŋ, mansakundaa ye a ban bankoo kaŋ ne, bari n ka a je le alitolu, ali ka ali la feŋ meseŋolu ke a kono, ali ka waafiroo ke, bari silaŋ, niŋ polisoolu naata jaŋ, ali ka muŋ koleyaa kuulu le soto ali la mbuusoo la karoo la? Ɲiŋ mbuusoo tooɲaa tooɲaa ye a ban ne, n faŋo ye a je telebisonolu to. Bari i ye a je ɲiŋ, niŋ i maŋ a siti, a te waafu la. Because moolu niŋ keedulaa buka naa pour ka a saŋ, i ye a ke wo keedulaa kono, i ye taa tabiroo la. Yoo, a bota jee, ɲiŋ fanaŋ, niŋ i maŋ a sumaŋ, fo i ye a fo i be a fereji la teŋ, i ye a juruma kayitoo kaŋ, i la kodoo te finti la. Because fenkoo, a la kiloo bi taa fo 100 saaɲiŋ, 100 kiloo. I be ɲiŋ saŋ na, i ye nawee saŋ, i ye binsoo saŋ, i ye naa, niŋ a tara i ye mbuusoo soto noo, i ye mbuusoo fanaŋ saŋ. So, wo mu koleyaa le ti ntolu bulu. Meeroo, so ɲiŋ mbuusi kiliŋo faŋo mu jelu le ti, ɲiŋ mbuusoo mu jelu le ti? 5 dalasi le la. Haa. N ka a waafu 5 dalasi le la, bari saaɲiŋ, n te a waafu noo la 5 dalasi la. N ka a waafu 10 dalasoo la. Pour ka mbuusoo la profitoo bondi jee. Mbuusoo, binsoo, nawee koo. I be wo bee saŋ na la, a tara i ye ɲiŋ kiloo saŋ dalasi 100 le la, karootoo. Meeroo, silaŋ, n lafita, niŋ i be diyaamu la comme mansakundaa ye, aniŋ maakoyilaalu, moolu minnu ka ali maakoyi, i be muŋ ne fo la i ye pour i ye, niŋ i be ali maakoyi la, i be muŋ ne fo la mansakundaa ye pour i ye ali maakoyi? Mansakundaa wo kay, itolu se ntolu maakoyi noo ɲaa wo ɲaa le ma. Ntolu be kooma le, because mansa wo mu mansa le ti. Niŋ a ko siloo be i kuŋo to, a be bo la jee le. Bari ŋa i daani, i ye m maakoyi, pour Ala, a ye fanaŋ ye itolu fanaŋ maakoyi. Siloo se sooneyaa, bagaasoolu si naa, n ka bagaasoo soto ŋa a waafu. Jenaba Sise, bii, n naata marisee kono le, pour ka musoolu la koleyaa kuwo loŋ, i ka muŋ koleyaa kuulu le soto marisee kono, i la marisee bereberoo la, aniŋ i la fiirili feŋolu faŋo. Marisee la koleyaa de, niŋ ŋa fiiri feŋolu taa, i buka taa baake le. Marisee ɲinaŋo, a koleyaata bari ɲinaŋ taa wo warabaata le. Haa, wo ye n kumpa baake. Muŋ na ɲinaŋ taa i ko a warata baake le? N maŋ a loŋ de, meŋ ye wo saabu. N fanaŋ be jaakariŋ ŋa kuwo la. Ŋa a je le, i ka jamboolu le waafi, pataati jamboolu aniŋ greenolu. Ɲiŋ pataati jamboolu, i faŋo le ka i dookuu baŋ, meeroo, fo? N ka taa a taa marisee le to. Niŋ ŋa a taa marisee to, ŋa naa a waafi jaŋ. So, niŋ i ye taa marisee to, a doo bi jee i ye a loŋ ne ko pataati jamboolu, niŋ i ye i waafi, i te baŋ na, i be tu la i buloo kono jaŋ. Fo niŋ i ye laa fo a saamoo, a koraa buka, a bee ka wulee. I maŋ kunuŋ taa je, a bee be wuleeriŋ. I maŋ a je n kooma, a bee wuleeta le. N buka waafi noo kote. Jambatiyolu ka a dii n na dalasi dalasi. Ite ye naa a ke saba five. 10 dalasi wo 10 dalasi, i ka five le soto. Niŋ a maŋ baŋ, i boyita i la kodoo la kote. Silaŋ niŋ a maŋ baŋ duŋ, itolu, i ka i la kodoo, i ka i la bagaasolu le seyindi i ma baŋ fo ite ka itolu joo le doroŋ? Ite ka taa sandikaalu to, i ye a saŋ n na, i ye naa, i ye a waafi. Haa. So a banta a maŋ baŋ duŋ, ite le boyita i la kodoo to. Haa, ite le boyita i la kodoo to. Marisee fanaŋ kono, ali ka muŋ koleyaa kuulu le soto jaŋ marisee la karoo la? Marisee faŋ kono jaŋ. Haa, n maŋ koleyaa kuu soto jaŋ de fo fiiroo la koleyaa. N ka a fo fiiroo la koleyaa, bayiri dimbaatiyo. Niŋ i naata fiiroo la, fiiroo be koleyaariŋ. Haa, a fenkoo ka i warandi. A kumpoo ka i warandi. Bari i ye a fo n ɲe nuŋ ko ite faŋo, i ka ɲinnu dookuu le nuŋ, bari silaŋ i ye i foɲo le, muŋ ne ye a tinna? Niŋ i ye a je ŋa n foɲo, ntolu ka faroo meŋ dookuu i ye, i be i ke koridaa le ti. Talindiŋ faroo kono. So, i ye jee bee le ke koridaa le ti saayiŋ? Saayiŋ waatoo, nte fara fulankawolu le dookuu niŋ n na dindiŋolu. Bari saayiŋ i ye wo bee ke koridaa le ti. Nduŋ ɲinaŋ fanaŋ, mennu be jee, jiyo faata i kono, ɲaamoolu ka munta ko i nduŋ muŋ ne. Moo te jee dookuu noo. I be muŋ ne fo la mansakundaa ye, ali soolata muŋ deemaa siifaa ɲaadii la ɲiŋ marisee kono? Niŋ i ye meŋ noo n ɲe, n si wo noo, bari yaa n te caaki noo. Fo niŋ i faŋolu ye a noo, i be m maakoyi la ɲaamiŋ. Haa. I ye a loŋ moo buka moo caaki noo. Aniŋ mansakundaa fanaŋ, doo baalu le ka a wulindi. Haa. Sadio Sidibe, n lafita ka a loŋ ne, ite ka muŋ feŋ siifaa le waafi marisee kono jaŋ? Nte ka tiyamukoo le waafi, aniŋ dege, aniŋ tulu sewo. Haa. N lafita ka a loŋ ne, i ka muŋ koleyaa kuulu le soto i la waafiroo la karoo la? Waafiroo la karoo la. Kuwolu be koleyaariŋ baake kaatu feŋolu daa maŋ diyaa. Ntelu n ka bataa baake, ka taa le ŋa feŋolu taa moolu bulu syndicat, niŋ ŋa tiya bootoo taa ŋa a yila, ŋa a waafi, niŋ ŋa a waafi, ŋa n na profitindiŋo taa jee ŋa fiirilaalu ŋa i la kodoo sayi. N ka a manage wo ɲaa le, ŋa n na dimbaayaalu balundi jee, ŋa n keemaaɲolu maakoyi. Meeroo, ŋa a je le fanaŋ, i la taabuloo kaŋ, ŋa dege mbuusoo je laariŋ jee le, kaatu moo bee ye a loŋ ne ko, ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye mbuusoo fanaŋ ye a ban jee le, bari ŋa mbuusoo je laariŋ taabuloo kaŋ. So silaŋ, niŋ mansakundaa niŋ i naata jaŋ, atolu niŋ i ka ke ɲaadii le? Niŋ i naata jaŋ, i ka naa jaŋ ne de, bari niŋ tumandoo ŋa a moyi ko i be a kaŋ na, n ka n bori le ŋa n na degee bee bula sijiloo kono, ŋa a biti ŋa a maabo. Kaatu ntelu maŋ feere soto, ɲiŋ degee n ka jiki wo le la, n na dimbaayaalu la lunch bi jee, n na everything be wo le to. Saayiŋ niŋ i ye a tara fiiroo i be meŋ waafi kaŋ, niŋ i ye a maabo a be saŋ na ɲaadii le? So i ka a je ko niŋ booloolu meŋ naata, ntelu kayitoo degee te ke noo la jee, fo n si a ke mbuusoo doroŋ ne kono. So wo le ye a tinna n fanalu niŋ i ka tara wo le ɲaama, niŋ luŋ meŋ na i ye n muta, i si moolu samba kaatu wolu i naata le i ye n na moolu muta, i ye i samba kiiti dulaa, i ye kodoolu joo, a keta moolu bulu bataa ti. Saayiŋ ntelu niŋ n bi naa n buka tara haaɲiriŋ daamiŋ, kijoo ka tara n fara la le, hakkili fula le ka tara n na bituŋ. Niŋ ŋa poliisi kiliŋ je doroŋ ŋa n bori ŋa a dundi taabuloo kono, ŋa a bula sijiloo kono, ŋa a biti ŋa a dundi. So i ye a loŋ wo fanaŋ maŋ diyaa, kaatu mbuusoo niŋ i ye n bali a la tooɲaa tooɲaa a be n toora la baake le. Kaatu ɲiŋ be daameŋ niŋ i ye a ke fenkoo kayitoo kono, niŋ i ye a bula baagoo kono, niŋ ɲewo ye a maa doroŋ a bee ka fara le a ye boŋ. Haa, so wo loŋ ntelu la problemoo ti. Niŋ i si n baa la noo i ye mbuusoo bula moolu ye, a si diyaa moolu ye, kaatu ntelu moo wo moo niŋ i la fiiroo loŋ, nte ɲiŋ doroŋ ne mu nte la fiiroo ti, moolu dalita n na ɲiŋ ne la, ŋa ɲiŋ ne loŋ. Haa. Ŋa a je le taabuloo kaŋ fanaŋ, i ka tulusee fanaŋ waafi le. I la tulusee, a ka bo naŋ mintoo le? Tulusee ɲiŋ, n ka a taa Nigeria musu doo le bulu de. Wo le ka a dii n na, niŋ a naata ŋa bidoŋ fula taa ŋa a waafi. Ŋa a waafi, ŋa meŋ soto jee, ŋa a taa ŋa ate fanaŋ na kodoo dii a la, a ye doo dii n na. Silaŋ marsee kono, tulusee pootoo mu jelu le ti, meeroo? Tulusee pootoo a maŋ price soto kaatu tuluseelu i daa kuyaata ɲoo ti le. Haa. Tuluseewo doolu bi jee, doolu ka a waafi 15 la, doolu ka a waafi 18 dalasi la, doolu ka a waafi 20. Kaatu bidoŋolu maŋ ke, bidoŋo doolu bi jee i si a saŋ 1200. Bari nte ka ɲiŋ meŋ saŋ, n ka a saŋ 1700 le. Haa, so. Ŋa tiyoo fanaŋ je laariŋ jaŋ ne, pooti baa niŋ pootoo be teema, aniŋ domondiŋolu. Silaŋ ɲinnu fanaŋ, mbuusoo le be i bulu, i ka i ke miŋ kono, fo waafirilaalu fanaŋ? Aniŋ mbuusoo le be n bulu ko, kaatu niŋ ŋa mbuusoo soto, wo le ka tariyaa. Niŋ i maŋ bakaasoo soto, i la fiiroo buka tariyaa. Jamaa jamaa niŋ i naata niŋ i ko teŋ, ntelu daalu n ka a saŋ ne ŋa a maabo ŋa a suuɲaatoo waafi. Bituŋ niŋ i ye n betta luŋ meŋ na, i ye n samba niŋ i ye meŋ fo wo si ke, bituŋ niŋ i maŋ n betta bituŋ n ka a ke Ala mutoo le ti daal. Kaatu feere te ntelu ye, ɲiŋ noŋ ntelu la fiiroo ti, haa. Fo atolu si mbuusoo use doroŋ, ali ye waafiroo ke? Haa, fo n si a use de. Bituŋ niŋ a taata fo feere te jee feere, bayiri mansa niŋ moo buka ɲoo saba, n maŋ kuu noo jee, haa. N si Ala muta de bari n ka bataa le, niŋ i ye ɲiŋ kondeŋ n be bataa la. Kaatu kayitoo, simenti kayitoo, a maŋ beteyaa, niŋ ŋa a dii moolu fanaŋ na, niŋ i taata duŋ saayiŋ, fo janniŋ moolu be dali la a la de bituŋ, niŋ mansa maŋ soŋ. A si ke noo moolu si dali a la, bari ntelu daalu sawoo niŋ diinoo ye mbuusindiŋolu ye n baa la le ye bula moolu bulu. Wo le be sooneyaa la n te. Kaatu niŋ i ye a siti teŋ faŋ a ka tanka kuu jamaa le ma, kankaŋo faŋ a ka tanka a la. Niŋ i ye degee siti ɲiŋ kono teŋ, i ye a laandi, i ye a loŋ noo te duŋ na a kono. Hani samaa faŋo niŋ a naata, i ye ntelu je, n ko i ye a je n be tiloo le kono. So hani samaa niŋ a naata, niŋ i ye ɲiŋ siti i ye a laandi, jiyo buka duŋ a kono. N ka a tu laariŋ ne ŋa tiyamunkoo samba ŋa wo muura, bari ɲiŋ ka ate tu jaŋ. Waraŋ tiyamunkoo ŋa mbuusu baa saŋ ŋa wo fanaŋ lomoso a kono. N ka ke wo le ɲaama. Marsee fanaŋ na berberoo to, ali ka muŋ koleyaa kuu le soto jee? Marsee kay la koleyaa kuwo siyaata le, i ye a loŋ silaŋ n be ke la ɲaa, saayiŋ fiiroo faŋo profit te jee, a munta doroŋ n be ke la ɲaadii le, fo n si, kaatu feŋolu daa be kuyaariŋ. Feŋ maŋ sooneyaa, feŋolu daa be kuyaariŋ baake le, Ala ye a loŋ. Tiya bootoo saayiŋ n be temboo meŋ to 4000. Niŋ i ye wo saŋ pootoo ɲiŋ meŋ teŋ pooti baa 100. Niŋ ite ye wo saŋ 100 la, a ka koleyaa, i ye a sii, i ye siirilaa joo. Bari n be ke la ɲaadii le, n be a manage la wo ɲaa le fo janniŋ Ala be moolu maakoyi. N baadiŋolu, ali abaraka baake. Bii, n fele naata le Tallinding marsee to jaŋ, niŋ musu jamaalu diyaamuta bii, i ye i la bataa kuu daalu fo n ye marsee kono jaŋ, i ka muŋ koleyaa kuwolu le soto marsee kono jaŋ. Ali la programoo lom, Kutubundaa la, ɲiŋ programoo duŋ, minnu ye buloo duŋ a koto, wo lom CK Restaurant, CK Restaurant, wo le be fo Kersireng, highway siloo kaŋ jee, moo wo moo ye a loŋ ko i ka birthday ke, i ka kulliyoo ke, i ka programoo ke, birthday cake solu, i ka domoroo siifaa bee le waafi jee. Nte lom Kasa Jawara Fati, aniŋ n na cameraman Omar Ndaw. Ali abaraka baake, fo dimaasi koteŋ. Ye kutubuŋo dala, dimbaalu bee la baluu dulaa. Aye, kutubuŋo dala, dimbaalu bee la baluu dulaa. Niŋ i be tabiroo ke la, ka ke la kutubuŋo dala, dimbaalu bee la baluu. Dimbaalu la domoroo, a ka tabi kutubuŋo le daa la. Aduŋ ɲiŋ kutubuŋo daa la, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu ɲiŋ kutubuŋo daa la, wo le ka kaɲeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kaɲeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Yee, kutubuŋo daa la, dimbaalu bee la baluu dulaa. Ayee, kutubuŋo daa la, dimbaalu bee la baluu. Ayi, niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu bee la baluu. A kay, niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu bee la baluu dulaa. Baluwo sooneyandiyaa dulaa, wo le mu kutubuŋo daa la ti. Niŋ kutubuŋo daa la, n kolu le be wo la bii yoo, dimbaalu bee la baluu. Kutubuŋo daa la, dimbaalu bee la baluu. I la kutubuŋo daa la, cosaanoolu niŋ aada kuwolu bee ka ke wo le to. Miss V Designer Outlet is the number one quality and affordable stop shop for all your needs. Get your evening dresses, suit and ties, office wears for both ladies and gentlemen, beach wears, sport wears, pure leather shoes for men, quality belts, bags, heels for our beautiful ladies, original perfumes, accessories, and a lot more. Find us at Kololi New Road, opposite Gaddafi Mosque at the Aqua Petrol Station, or call us on 295 3411 or 764 2486. Miss B Designer Outlet. Shop right, look good. A keta di. Okay, m be jaŋ, a ka ɲaadi? Alibaraka. M b'a kaŋ, n korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Okay. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di. M be jaŋ doroŋ. Alibaraka. M b'a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because n ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali yaa bee le. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to? 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲoŋ taŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le, daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo diyaata, haa. A felenta, ɲiŋ wo ka, niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, abaraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. Abaraka.